Warmikunaman chis yuyarisqa taytankunaman qupunanta riy uywankunamanta. Chay tutamantaysi rin. Allichaykuspaysi tayta mamanmi Sumbay llaqtanta chis machulachakunallaña kasqa tayta mamanpis uywankunapis chikallaña kasqa. Nispaykis mañakunsi killa mamata. Killa mama, killa maykunata paqchaykunata sumaq wikñaman tukuchiy. Tukuchisqa sumaq wikñakunaman. Nispaykis sumaqtas tiyasqaku kiy Charakatu llaqtapi ayllunkunawan. Uspalayki Julianchaq waqayninwan. Uspalay killa mamaq llapa ima rikuchisqanta. Kay willarikuy imatan yachachiwanchis? Manapunin qonqanachu apunchiskunata, killa mamata mañakunallaykin. Killa mamaqa qollasunki llapa